Է ժամանակ չունեմ։ C'est parce que tu, je sais pas Բայց le եթե temps. մեջդ լիքը լինի, Mais si tu es rempli, Աստծո խոսք, en te serrant, il y aura la parole de Dieu qui va դու sortir. միշտ քիշես, Tu vas te rappeler de ça. միշտ քիշես, Tu vas te rappeler de toujours. միշտ քիշես, Tu vas toujours, միշտ քիշես, toujours, միշտ, toujours. որտեվ քեզից դուրս է տալու Աստծո խոսք։ Tu vas toujours faire sortir la Քեզից parole de պետք է Dieu. Աստծո խոսք դուրս Lorsqu'il y a un տա։ problème, la parole de Dieu va sortir de toi. Ամեն։ Քեզից պետք է Աստծո խոսք դուրս տա։ C'est la parole de Dieu qui doit sortir. Իսկ Աստծո խոսքը այն մարդուց է դուրս տալի, որ ինքը գիտի ինքը ով է նրա մեջ։ Mais la parole de Dieu va D'où sortir Oves de la bouche de Iisusi celui mec. qui connaît qu'il est en Oves Jésus-Christ. d'où- Qui d'où est en Oves. Jésus-Christ. Qui tu es en De la Jésus-Christ. mec. En lui. Allô։ Allô? Ով ես դու նրա մեջ։ Qui tu es en lui. Alléluia. Ես ապաշխարել եմ։ Je me suis convertie et je vais régulièrement dans l'église. Et voilà. Բայց չեմ սնվում։ Mais Qui a curé dans les je ne sauvons? suis pas bien nourrie. Le dimanche, ça va. Միայն կիրակյորերը։ Que le dimanche, Դա ոչ մի բան է։ mais c'est rien. Dու պետք է սնվես։ Tu dois te nourrir. Պետք է քո ժամանակ ունենաս։ Tu dois avoir ton temps. նստես։ Tu dois avoir le temps pour t'asseoir, Բացես գիրքը pour ouvrir sa parole, ու գտնես ով ես դու նրա pour մեջ։ trouver qui tu es en lui. Գտի ով ես դու նրա մեջ։ Trouve Շատ տեղեր կա qui tu es en Բիբլիայում, շատ lui. տեղեր կա Աստծո խոսքում, որ Il y a ցույց beaucoup է de տալի passages ով ենք bibliques մենք, qui parlent հաղթողներ de ենք։ nous, qui dit que nous sommes des gagnants, nous sommes victorieux. Տես, այնքան հետաքրքիր է։ Écoutez-moi, c'est Yes, tellement Naël. intéressant. J'ai remarqué, Դա sense գիրք կա կոչվում վնյոմ նրա մեջ։ il y a un livre qui s'appelle En lui. Ես այդ տեղ ես ոնց ասեմ, այս ամբողջ տեղերը կարդացել եմ։ Et tous ces passages bibliques, j'ai lu plusieurs fois. Ոչ մի տեղ Tous չի les passages ասում, bibliques concernant, որ մենք Հիսուսի concernant. մեջ դեպրեսիոն վիճակ պետք է ապրենք։ Je connais la Bible assez bien. Et je n'ai Ոչ jamais մի lu տեղ un չի passage biblique գրված qui Աստծո dit խոսքը, qu'en Jésus-Christ, on peut vivre la dépression. որ Հիսուսով մենք պետք է հիվանդ տկար Il n'y a aucun passage embarque biblique qui le- dit que celui qui est Jésus-Christ va avoir des problèmes, des maladies et va être fragile et Ես որ ignorant. ապաշխարեցի, ես հասկանում եի, Quand je me suis հալելույա, Աստված converti, ամեն ինչ գիտի, Et je me suis convertie comme on m'avait appris, je pensais, իզնով կզբաղվի։ Dieu il connaît tout, il s'occupera de moi. Մենք Sans տենց que ենք j'en աղոթում։ parle. Parfois, on peut même se permettre de prier de cette façon. Տեր, դե դու ամեն ինչ Et գիտես։ Seigneur, tu connais tout. Դե ինչ շատախոսություն անեմ։ Je vais pas bavarder, Ինչ փարիսեություն je անեմ։ vais pas être comme un pharisien, Դու ամեն ինչ գիտես։ tu connais tout. Աստված ինձ քանդեց այդ սերատիպ իմ կյանքում։ Mais le Seigneur a cassé ces stéréotypes dans ma vie. Ինձ ասեց տղաս, Il m'a dit, mon fils, դա սխալ է։ ce n'est pas vrai, ce n'est pas raisonnable. Այդ ինչ ես անում։ Qu'est-ce que tu fais? Դու քո կյանքը քանդում ես։ Tu vas détruire ta vie. Հույսդ ինչերի վրա ես դնում։ Sur quoi tu t'appuies? Ինձ թվում էր, գիտես, մի քիչ Աստծուն մենք վերածում ենք այն ոնց կարելի ասել են կախարդական փայտին։ Parfois, le Seigneur devient comme une baguette magique pour nous. Դե Աստված գիտի։ Il sait, il fera. Աստված քո սկիզբն էլ գիտի, քո վերջն էլ գիտի։ Bien sûr, il connaît ton commencement et il connaît ta fin. Il connaît tout. Աստված գիտի, որ դու պետք է լինտիա չնես, դու Il, պետք է il աշխատես։ sait aussi qu'il ne veut pas que tu sois feignant. Բացատրեմ ձեզ։ Tu dois travailler. Աստծո խոսքին Tu ցույց dois տվեց։ t'investir. La parole de Dieu m'a montré. Ասում է իմ հետ ապրելը, Il m'a dit, vivre avec իմ moi, խոսքով ապրելը, vivre selon ma parole. դա նման է սպորտսմենի։ Ça ressemble, cette personne ressemble à un Եթե անցած sportif. տարի դու շահել ես, Si tu travailles bien, շահել ես, si tu as gagné quelque chose, դա չի նշանակում, որ ça այս ne veut տարի pas encore dire que l'année Tout prochaine, charesse. tu seras le meilleur. Ça ne dit rien du tout. ամեն տարի Chaque année, օր ու գիշեր jour et nuit, դու պետք է chaque jour, վարժվես, tu dois t'entraîner. մարզանք անես, Tu dois պարապես, t'entraîner որ լավ ֆորմա ունենաս, pour garder forme, որ pour garder la լավ forme, pour être en forme, լավ տվյալներ ունենաս, pour avoir des bons résultats. որովհետև քո պեսները հարուրները Parce que կան, comme toi, il y a des որ centaines գալիս են այդ տեղը, qui viennent et qui Բոլորն veulent la են même ուզում են place, la même հաղթեն։ position. Et tout le monde veut gagner. հասկանում ես։ Est-ce que tu le comprends? Աստված ինձ բացեց, որ Dieu m'a ouvert հետ quelque chose. ապրելը այսպես է։ Que vivre avec lui, c'est pareil. Ոչ թե մի անգամ դու փրկություն ես ունեցել, C'est pas une fois tu es sauvé, c'est tout. կարաս գնաս կորես տարվա վերջին Maintenant, tu գաս։ peux faire ton truc et revenir Դու պետք է vers Dieu. հասկանաս, Mais tu dois comprendre. դու ամեն օր պետք է քննես։ Chaque jour, tu dois examiner la parole դու de ամեն Dieu. օր պետք է քննես։ Chaque Աստծո jour, խոսքը։ tu dois pénétrer dans la Դու parole ամեն de օր Dieu. պետք է սնվես Tu իր dois խոսքը, manger la parole de Dieu.
Ոչ թե սնվես քո հոգսերով, Pas manger tes problèmes. հոգսերը Les problèmes, կեղտոտ բան են։ c'est sale. Եթե դու իրանց տեղ ես տալի, Quand tu donnes la place, իրանք գալու են։ ils vont s'installer Avril davantage. Engel. Il y en aura plus. Չեք նկատի հոգսից հոգսած Est-ce que անցնում։ vous avez remarqué que les soucis Ni donnent hartse naissance bitirmiyorsun à des aslında. soucis? Des questions, des problèmes donnent naissance à des problèmes. Դու կարաս կանգնեցնես այդ Mais tu peux l'arrêter. մի ճանապարհով։ Il y a juste un chemin. Սանվես Աստծո խոսքով։ Mange la parole de Dieu. Պարապես Աստծո խոսքով։ Entraîne-toi avec Dieu. Ես զարմանում եմ, որ կինս ինձ հարցը տվեց։ Et quand ma femme m'a posé cette question, ça m'a étonné. Քո հոգսը չի, Quand elle m'a demandé, est-ce que ça te préoccupe pas ce que nous avons? ոչ թե ես մտորեն էի ասում, C'est pas ce qui m'arrive. այլ հոգով ես հասկացա, J'ai compris dans mon esprit, pas avec ma tête, որ դա իմ հոգսը չի։ que ce n'était vrai. Je ne m'en occupais Ու ես pas հասկացա, vraiment. Աստծո խոսքը այնքան ուժեղ է։ Et j'ai compris que la parole de Dieu est tellement forte à l'intérieur de moi Այդ պահին, որ ես պրոստ ասեցի, չէ, que j'ai juste dit non. գնացի ու քնա։ Et je suis allée me coucher. Հասկանում ես։ Est-ce que tu le comprends? Եթե Աստծո խոսքը քո մեջ չկա, Si la parole de Dieu n'est pas en toi, ինչքան էլ ուզում ես ասա, peu importe ce que tu dis, դու դատարկ ես, tu es vide. դու դատարկ ես։ Tu es vide. Ես դες մի բան ասեմ։ Je vais vous dire une chose. Եթե երեկոյին ես արթնանում եմ, Quand je me réveille պետք է աղոթեմ, ou je dois prier, այլ ուրիշ ոչ մի բանի համար։ il n'y a pas autre chose pourquoi je dois me réveiller. Ոչ թե իմ դեպրեսիայից, Mais pas à cause de la dépression. ոչ թե իմ հոգսերից։ Mais pas à cause de mes problèmes. No, Non. լսի, Écoute-moi. ես ուզում եմ դու Je հասկանաս, veux que tu comprennes թե դու ով ես այսօր։ qui tu es. Դու պետք է մտածես, Tu dois penser à թե ça. դու ով ես Qui այսօր։ tu es. Դու պետք է մտածես։ Tu dois penser à ça. Խնդրում եմ, Je t'en supplie. ես մի բան եմ ուզում ասեմ։ Je veux vous dire quelque chose. Հոգս ունես, Si vous avez un problème, աղոթի դրա համար։ priez. Ես ուզում այսօր Mais դու այստեղից ne les գնաս, faites pas promener avec vous. Rentre aujourd'hui chez toi. ոչ թե հոգսերով։ Pas avec les problèmes. Դու պետք է պատասխանես քո հարցին։ Tu dois répondre à ta question. Ով ես դու։ Qui tu es. Ապրի Աստծո խոսքով։ Vis avec la parole de Dieu. Սկսի ապրել Աստծո խոսքով։ Commence à vivre avec la parole de Ով Dieu. ես դու։ Qui tu es. Աստծո խոսքը միտեղ բացատրում է մեզ։ La parole de Dieu nous explique. Բացեք Եփեսացիս, Éphésiens, Եփեսացիս առաջի գլխի 4-րդ խոսքը։ chapitre 1, verset 4. Ես ռուսերեն կկարդամ։ Éphésiens, chapitre 1, verset 4. Ով ես дու, տեսեք дук овек. Так как Он Он во избрал Бог, нас qui в vous Нем êtes. прежде создания мира, чтобы мы были святы, непорочны перед Ним в любви. Аллилуйя. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irréprochables devant lui. Նայեք, ինչ ասում։ De quoi il Մինչև parle? աշխարհի ստեղծելը, Avant la création du monde, ինքը արդեն մենք իր մեջ էինք, nous étions en lui ու ինքը մեզ ստեղծեց et il nous a créés. մեր բնույթը, Et notre nature որ մենք լինենք սուրբ, est d'être մաքուր, անառատ saints et irréprochables եւ սիրով նրա մեջ։ et remplis d'amour. Da- En lui, Մեր իսկական կանչն է։ c'est notre appel. Դա մեր էությունն է։ C'est notre nature Մենք ով պետք է լինենք։ qui nous devons être. Արեք Devons նորից être. նայենք, Եկեք նորից On va նայենք։ re-regarder. On va relire. Ինքը մեզ ընտրեց En lui, մինչև աշխարհի ստեղծելը, Dieu nous a élus avant la որ fondation մենք du monde, լինենք afin que nous soyons սուրբ, saints անարատ et irréprochables devant lui. եւ սիրով նրա Il nous a առաջ։ prédestinés dans То son есть, amour tous à être t'es ses croix, enfants. Լինելու սուրբ, Tu es créé pour être saint, մաքուր propre, saint եւ սիրով։ et rempli d'amour en lui. Դրանից լավ բան, Il n'y a pas autre chose mieux que ça. դրանից լավ բան, Il n'y a pas autre chose. դրանից լավ բան, Il n'y a pas autre chose mieux que ça. սա մեր կանչն է։ C'est notre appel. Սա մեր կանչն է։ C'est notre appel. Սա մեր էությունը պետք C'est է լինի։ notre nature. Ça doit devenir notre nature. Սուրբ անարատ, Irréprochable et saint, սիրով լցված։ rempli d'amour. Դա է իսկական կանչը։ C'est la vraie appel Ով պիտի լինես։ de qui tu dois être. Հասկանում ես, Est-ce que tu le comprends? ով ես դու։ Qui tu es? Դու սուրբ ես։ Tu es saint. Դու մաքուր ես։ Tu es irréprochable, Դու սիրով ես։ rempli d'amour. Աստծո մեջ։ En lui, Դու այդ մարդն ես։ tu es cette personne. Ես հետո ես խոսամ հետո մյուս բանին, որ մեղքից հետո շատ բաներ փոխվեց։ Ensuite, la Բայց semaine prochaine, je vais Աստված vous expliquer նույնպես qu'il y a նորից ա տալի qu'il y a մեզ eu bien sûr beaucoup de խոստումներ, changements պատգամներ։ après la chute. Mais même après la chute, le Seigneur, il nous a donné des commandements.
Et il nous a fait des promesses. մեզ ընտրել է, Dieu nous a élus. Տերը մեզ ընտրել է, Il nous a élus. Տերը մեզ սիրում Il է։ nous aime. Հասկանում եք, ես մի Est-ce que vous le անգամ ասեցի, comprenez? Une fois, je l'ai déjà dit. մարդիկ ասում են, կրոնը ասում է, Les gens, la religion disent, Աստված ստեղծեց մարդուն, որ մարդու հետ շփվի։ Dieu a créé l'homme pour avoir la communion avec lui. Դա իրականություն է, Bien sûr, c'est une partie de la vérité. բայց դա իբանը հաստատ ոնց ասեմ, Mais ce n'est pas la raison de la création. դա այդ բուն նպատակը չի։ Mais ce n'est pas juste pour ça et ce n'est pas le but Դա principal բուն de la նպատակը création. չի։ C'est plus que ça. Եթե դու մտածում ես Աստված քեզ ստեղծել է, որ միայն քո հետ շփվի, Si tu penses que Dieu t'a créé pour avoir la communion avec toi, que pour avoir la communion avec toi, չարաչար սխալվում tu ես։ te trompes. Կա իրականություն դրա մեջ, Il y a une part de vérité, բայց դա չի։ mais ce n'est pas la vérité. Իմաստը գիտեք որն է։ Vous savez quel est le but de la Աստված création? մեզ ստեղծել Dieu է, nous a créés. Աստված Dieu nous a créés ինչու համար։ avec un certain but. Ես չեմ կարող հայերեն ասեմ, ես ռուսերեն կասեմ կամ Je vais le dire en russe, որտեվ ես désolé. դժվար է թարգմանել։ Ça sera difficile Мы есть Бог нас создал, Dieu nous a créés. мы есть Nous sommes отражение le reflet Его славы. de sa gloire. Nous sommes le reflet de sa gloire. Արտացոլումը։ Մենք Nous իրա sommes- парքի արտացոլումն ենք։ Nous sommes le reflet de Allô? sa gloire. Դրանք տարբեր բաներ են։ Ce sont deux choses différentes. Ընկերություն անել L'amitié, ու c'est une chose. արտացոլվել, Mais դրանք տարբեր բաներ refléter են։ la gloire de Dieu, c'est autre chose. Հասկանում ես։ Est-ce que tu le comprends? Մոռացի այդ կրոնը։ Oublie la religion. Աստված մեզ ստեղծել է որ մեր այդ ընկերությունը։ Ah, Dieu nous a créés pour faire amitié avec Աստված nous. բանու գործ չուներ, Et vous մենակության pensez մեջ que Dieu il մեռնում։ n'avait rien à faire et il n'avait pas d'amis et il avait besoin de vous pour faire amitié avec. Աստված բանու գործ չուներ։ Et Dieu, il n'avait Դա rien à faire. կրոնն է քեզ ասում։ Non, c'est la religion qui Բայց dit. Աստված մեզ ստեղծել է, Dieu nous a créés որ մենք արտացոլենք իր pour refléter sa gloire. Դու ծնվել ես Tu es արտացոլել։ né en tant que reflet de Dieu, en tant que reflet de la gloire de Dieu. Դու հասկանում ես ինչ կրուտ Est-ce que tu comprends qui tu es? Դու հասկանում ես Tu es դու cool. ով ես։ Tu Դու comprends? հասկանում ես, Est-ce que tu le comprends? քեզի հավի տեղ ես դնում, հավա բուն ես գնում։ Parfois, tu te comportes comme un poulet Վերջ et tu տեղ cherches les poulaillers ամոթը, pour t'intégrer. քեզ պահի տղամարդ։ Ça suffit, comporte-toi comme un vrai homme ou une vraie femme de Դու Dieu. Աստծո զավակ ես։ Ça suffit, tu es un enfant de Dieu. Պաստորից հավաբուն չեմ գնում, ի՞նչ ես խոսում։ Mais pasteur, moi, je suis pas dans un poulailler. Սաղ բողոքում են։ Mais parfois, tu te comportes comme dans le poulailler. Autour de toi, il y a des gens qui se plaignent. Et toi, tu vas joindre à ces gens-là pour te plaindre comme tous les autres. Դել բոլորի պես։ Oui, tu vas faire comme tous les autres. Oui, c'est ça, c'est ça. Tout le monde est critique, tu vas joindre pour Ավելի le վատ faire. կլինի։ Et tout le monde dit, oh, ça va être pire, ça va de pire en pire. Et tu, comme tous les poulets, tu vas joindre pour dire, oui, vous avez raison. Մի մտի հավաբուն։ Ne rentre pas dans le poulailler de ce monde. Աստված քեզ հանում անդեղից։ Dieu veut te sortir de là. Դու ծնված ես։ Tu es né Աստծո парքը։ en tant que gloire de Dieu, Արտացոլել։ en tant que le reflet de la gloire de Dieu. Ես դրանից հաճույք եմ զգում։ Ça me fait tellement Ես այդ plaisir. բառերից էքստազ եմ ստանում։ Ça me fait tellement plaisir. C'est le plaisir absolu. Արտացոլի Աստծո парքը։ Reflet la gloire de Dieu. Вот что есть твое призвание? Voici ce que c'est ton appel. Ինչն է քո իրական կանչը։ Voici ce que c'est ton vrai appel. Արտացոլել Աստծո парքը։ Refléter la gloire de Dieu. Դու Alléluia. ծնվել ես Tu es né արտացոլելու pour Աստծո refléter la gloire de парքը։ Dieu. Voici le but de ta naissance. Tu es né pour refléter la gloire de Dieu. Դու հավաբնիչ չես։ Tu n'es pas sorti de poulailler. Tu n'es pas une poule. Դու բոլորը չես։ Tu n'es pas comme tout le monde. Tu n'es pas un de tout le Դու monde. միակ Tu es Quand unique. Martin, Tu es précieux. tu es unique. Հասկանում Est-ce que ես, tu le comprends?
Ժամանակը եկել է։ Le temps est venu. Ոչ թե սա գտենց են մտածում։ Իմ Mais համար։ tout le monde գիտես pense ինչ, comme ça, tout le monde fait comme ça. Սա m'est égal, ինչ են մտածում։ Ça m'est égal ce que les autres pensent. Միևնույն է թե ինչ են մտածում։ Ça m'est égal ce que les Կարևորը autres ես ինչ եմ pensent. մտածում։ L'essentiel, ce que Dieu pense, et ce que Dieu pense à moi, et ce que moi je pense en Dieu. Dieu։ մտածում։ Mais les autres disent des choses à ton sujet. Ça m'est égal. Հասկանում ես։ Est-ce que tu le comprends? Կարևորը ինքը ինչ է։ Mais ça, c'est ce que Dieu pense à moi. Est-ce que Dieu dit à mon sujet? Mais ça, c'est ce que moi je pense en Dieu. Կարավանը Comprends-le. գնում է շները միշտ այնտեղ են որ Quand le հաչան caravane կարավանի վրա։ avance, il y aura des chiens qui vont Ոբի aboyer. հաչան բա։ Mais c'est le chien, c'est pour faire Դա ça. դրանց գործն է։ C'est leur travail, Դու c'est եք leur դու affaire. հաչան։ Բայց Laissez-les դու գնա առաջ։ faire son travail, faire leur travail. Դու ծնվել Avance. ես արտացոլելու Ne regarde pas ceux qui font Տիրոջ ça. պարքը։ Parce que tu es le Դա reflet de la gloire de Dieu. Դու ծնվել ես Tu es né արտացոլելու pour Տիրոջ refléter պարքը։ la gloire du Seigneur. Ծնվել ես Tu es né արտացոլելու pour refléter իր պարքը։ sa gloire. Ես այդ ինչ նշանակում։ Vous savez ce que ça veut dire? Ուրախությունից ուրախություն։ D'une joie à l'autre, Խնջույքից խնջույք։ d'une fête à l'autre. Դու դժվարության մեջ ես։ Même si tu as des difficultés, Ես դժվարության մեջ եմ։ il faut pas. Oh, j'ai des difficultés. Քաղաք։ Pitié. Tu vas gagner. Alléluia. Tu vas Հայրը convaincre. մեծես խոսք ունեն։ Tu vas vaincre. Երեխան անգնում է գետին հելնում է։ Et vous Անգնում է։ savez, les enfants qui tombent, Ու նայում է վրե։ et quand les enfants se lèvent, ils cherchent la Եթե réaction. papan ընդեյա, տղու բախտը բերում է։ Si le papa est là, le garçon Եթե il a papan la ընդեղ chance. չի մամանա, Si c'est pas le papa, si c'est la վայ maman, բալես արի le petit տեսնե։ garçon il a pas Մամայի la chance. պոզիցիան։ Parce Վայ que maman va faire, բալես։ tu es mon bébé. Papan, այդ տղամարդ տղա էս էլ կային։ Mais le papa, la réaction d'un père, ça sera lève-toi, c'est pas grave. Տղու համար էլ անգնել հելնելը։ Et c'est pour un garçon de tomber, de se lever. Հասկանում ես։ Est-ce que tu le comprends? Աստված քեզ այսօր asում է։ Dieu te dit aujourd'hui, il Asma, faut pas Kangni. faire comme des petits Կանգնի։ bébés. Lève-toi, Կանգնի։ Կանգնի։ lève-toi, Փարաբանի քո Աստծո։ loue ton Dieu. Դու ծնվել Tu es ես։ né Իր պարքը pour sa արտացոլելու։ gloire, pour refléter D'où sa t'en gloire. vélès. Tu es né. Դու հասկանում ես դու ով ես։ Est-ce que tu comprends qui Դու tu es? բառուց բուն իմաստով դու ինքն ես նրա մեջ։ Littéralement, tu es celui que tu devais être en lui. C'est toi. C'est toi. Դու C'est toi. դե լավ կանգնեք ոտքի կանգնեք։ Levez-vous, s'il vous plaît. Արտացոլող արդու պարքը։ Reflet de gloire de Dieu. Des Michel. reflets. Мы вечерю должны делать сегодня. Nous avons de la communion aujourd'hui. Մինչև այսօր Jusqu'à aujourd'hui. դու արտացոլել ես Peut-être tu as Oxford. reflété խնդիրներ, des problèmes, des soucis, մենակություն, la solitude. Աստծուց փախնել, Tu t'es échappé de Dieu. մարդկանց վիրավորել, Peut-être tu offensais les gens. մարդկանցից վիրավորվել, Tu étais offensé toi-même. այսօրվանից Mais à partir d'aujourd'hui, դու պետք է հասկանաս, tu dois comprendre դու պետք է արտացոլես que tu dois refléter Աստծու փառք, la gloire de Dieu. Աստծու փառք, La gloire de Dieu. Աստծու փառք։ La gloire de Dieu. Գիտեք ինչ ինչա նման։ Vous savez à quoi ça ressemble? Կատու տեսել եք կատու։ Est-ce que vous avez vu un chat? Որ ասում միաու միաու միաու։ Les chats qui font miaou miaou. Կատուին ինչ արել եմ, ոտքերից բռնել եմ, Vous savez, une fois j'ai pris un chat. ամեն բարձրությունից։ J'ai pris un chat de ses pattes. Ոնց գցել եմ ոտի վրա։ Et je jetais quand j'étais enfant pour voir s'il va tomber sur les pattes, pour vérifier ça. Ոնց գցել եմ մեջքի վրա չին գնում։ Et peu importe Գաժա comment je le այսքան jetais, բարձրությունով էլ բռնել եմ ոտքերից, vous savez, même j'ai pris de ses pattes d'une petite distance comme ça. J'ai գցել եմ jeté. ինքը ֆրոմա։ Les chats ne tombent jamais sur leur dos. Ոտի վրա է միշտ։ Les chats sont toujours debout. Ոտի վրա է։ Un chat, ça tombe toujours debout. Աստծու փառքը արտացոլողները Celui qui reflète la gloire պետք է de Dieu միշտ ոտքի վրա լինեն։ doivent toujours tomber debout. Աստծու փառքը արտացոլողները Ceux qui reflètent la gloire de պետք է Dieu միշտ փառքից փառք գնան։ doivent aller de gloire en Միշտ gloire. պետք է Հիսուս խոսան։ Doivent Հիսուս parler կարասե։ Jésus. Doivent Հիսուս prêcher կանչե։ Jésus. Որ ասեմ ոնց ես։ Et vous savez, quand on vous demande comment ça va,
C'est toujours Փառք Աստծո։ gloire à Dieu. Գնում եմ փառքից փառք։ Je vais de gloire en gloire. Գնում եմ փառքից Je փառք։ vais de gloire en gloire. Փառաբանություն բարձացեք լոանժ։ Louange. Մոնտե։ Հասկանում ես։ Քո կանչը որ դու լինես արտացոլող Աստծո Ton փառքը, appel, դա c'est է d'être քո celui իրականությունը։ qui reflète la gloire de Dieu. Ու առույցել կմնաս։ Tu es né en tant que lion. Tu resteras toujours lion. Բայց մեկ մոռանում ես կատվի պես մյուկը ես անում։ Mais parfois tu Մլավում oublies ես։ et tu te comportes comme un chat. Հիշի հարազատս։ Դա չի քո կանչը։ Դա չի քո կանչը։ Ce n'est pas ton Դա appel. չի քո կանչը։ Ce n'est pas ça ton appel. Եթե այսօր, եթե ես 10 տարի առաջ անցնեի, ինչով որ անցնում եմ այսօր, Si il y a 10 ans, j'avais les mêmes problèmes qu'aujourd'hui, կարող է սիրտս կանգներ։ ça me ferait arrêter le cœur. Կարող է չի 100% կկանգներ։ Mon cœur ne battrait plus Բայց ես մի բան եմ vis-à-vis des ուզում ասել։ problèmes que j'ai Ես aujourd'hui. հասկացա Mais j'ai compris ու une chose. հասկանում եմ ամեն օր։ Je le comprends chaque jour. Մենք ծնված ենք, որ sommes nés արտացոլենք Տիրոջ Pour փառքը։ refléter la gloire de Dieu. Մենք ծնված ենք, Nous sommes մենք nés. որ արտացոլենք Տիրոջ փառքը։ Pour refléter la gloire de Dieu. Բերեք ավելի մի քայլ էլ խորիչնենք։ Encore plus profond. Այսօր միս ուտելու օր է։ Aujourd'hui, c'est le jour qu'on va manger la viande. Կանանք լավ միս ուտենք։ On peut manger bien de Մի la քայլ էլ viande. իջնենք ցած։ Encore plus Ավելի profond. խորը։ Encore plus profond. Լսեք, Écoutez-moi. հիմա լսեք։ Écoutez-moi. Դա իմ հայտնությունն է։ C'est ma révélation. Դա իմ հայտնությունն C'est է։ ma révélation. Դա իմ C'est ma հայտնությունն է։ révélation que Որ je ունեմ partage. Տիրոջից։ Գիտեք դա որն է։ Vous savez quelle est ma révélation? Արտացոլել Աստծո փառքը Refléter la gloire de Dieu. դա նշանակում է, Ça veut dire որ Աստված նայում է հայլու մեջ։ que quand tu regardes dans le miroir, Հայլին այնքան པարզ է, le հայլին miroir այնքան մաքուր է, est tellement propre. որ այդ հայլու մեջ իրեն է տեսնում։ J'ai compris une chose, qu'en tant que miroir, Tu tu dois has être quand tellement même- pur que lorsque Dieu se Նորից regarde, բացատրեմ։ il va voir soi-même Դու sans պետք է sa taille. այնքան փայլուն ու Tu մաքուր dois être հայլի brillant, լինես, tu dois être propre, որ Աստված, afin que Dieu, afin que Dieu քո մեջից երևա ուրիշներին։ puisse se voir en toi, Աստված քո afin que les մեջից autres երևա։ voient Dieu en Օրենքները toi. պետք է երևան։ Ce ne sont pas les lois Քո qui doivent եկեղեցին պետք է refléter. երևա։ Ce n'est pas l'église qui doit Քո refléter. կրոնը պետք է Ce n'est pas երևա։ ta religion qui doit être reflétée. Այլ Աստված պետք է Mais Dieu երևա։ lui-même, Այ դու դրա համար ես ծնվել։ tu es né pour ça. Դու դրա համար ես Tu ծնվել։ Արտացոլել Տիրոջ Pour refléter la փառքը։ gloire de Dieu. Բարձրացու քո ձեռքերը։ Lève tes mains. Բարձրացու քո Lève tes ձեռքերը։ mains. Ասա Dis թե Seigneur, ես ներողություն եմ խնդրում, je te demande pardon. որ ապրել եմ պարազիտ վիճակով։ Parce que je vivais, je Yes, ne vivais pas ներողություն եմ selon ta խնդրում։ gloire. Je te demande pardon. Տեր, Seigneur, ես ուզում եմ je veux այսօրվանից qu'à partir d'aujourd'hui, լինել քո հայլին։ je veux devenir un miroir Չեմ pour toi. ուզում մարդիկ իմ մեջ տեսնեն Je ne veux pas que les gens voient en moi պրոբլեմներ, des problèmes. ագահ, Je ne veux pas être էգոիստի մեջ։ avare, égoïste. Ես չեմ ուզում մարդիկ իմ մեջ տեսնեն Je ne veux pas que les gens voient հոգսերով լցված les soucis. անդուրի մեջ։ Je veux pas être quelqu'un de désagréable. Բայց ես ուզում եմ տեսնել, Mais je veux միայն քեզ que les gens տեսնել։ voient toi-même en Միայն moi. քեզ Seulement տեսնել։ toi, Seigneur. Ասա Տեր, Dis Seigneur, ես ուխտ եմ անում այսօր։ je fais une alliance avec toi. Ուխտ եմ անում Je fais une alliance avec toi. հոգևորը ֆիզիկական աշխարհի առաջ։ Une alliance devant le monde physique et spirituel. Որ այսուհետև, Qu'à partir d'aujourd'hui, այսօրվանից հետո à partir դու ես իմ d'aujourd'hui, կյանքում, tu es ma vie. ես քո հայլին եմ Je suis ton miroir. եւ դու ես արտացոլվելու Et c'est toi qu'on verra en moi. իմ մեջ։ En moi. Ես քո փառքն եմ արտացոլել։ Je vais refléter ta gloire. Ես ուխտ եմ անում քո Je հետ, fais une alliance avec toi. որ ես լինեմ 100%-անոց։ Que je serai à 100% Jésus pour toi. Christosov. En Jésus-Christ.